Bolong ter phil 76 bisi sal palaijakha. O palaimao buphang bwsa kaimani bisingtwino panda manjakha TTAADC ni LRS bedekni EM Boboranjan Reang tei juda juda adongrok. Hambai, tini o chwng chini keha Bono Mahotsav program, Khumulwng chini Eco Park, bo picnic spot area o chwng keha bo program kheha. Chini main program nai town hall, chini agri hall o. Khe boro chwng je buphang kaimani uddesho bo to chwng sara bosor no, protek bosor no chwng boni kai tongo. Khe state ni hoite pho, ADC ni hoite pho, joto forest department ni hoite o. Bo uddog lamani karon khe sara prithibi manango no din din je oxygen ni poriman komwi tongo, karon himo khe buphang din din komwi tongo, population barokmo dino buphang no onek tainjak kha, bibhinno kaje lagaiya kha, khe ta sara o pollution barok thangkha, industries barokmani karono. Khe globalization tao global warming tongo, abono control khainai khe ekmatro buphang sara o chwng upai kwrwi, buphang tongmani bai no chwng oxygen maio, buphang no chwngno oxygen supply kheo. Aro bai bono weather means nini bo chini je biology bo matano system control khainai khe, balance khainai khe chwng bo buphang kainai nangnai. Aboni bai joto je chini je borokni je responsible tongmo, chwng achai khe buphang chwng keha le kainai nangnai hinwi chongnai dorkar. Mamo hinkhe chwng rangma lai to tongmaya, rangma to nao khe oxygen sara keha pho bachiya. Aboni bai oxygen je supply khenai se buphang khe chwng abo buphang no chwng dam renai nangnai, respect khenai nangnai, ebong bono bache ri nangnai. Abo ya singkhe chwng chini balance khemai yang thanai. Din din chwng tao siye tongo je chini je sara prithibi o bibhinno rog tao sniyama jat bibhinno, jemon 2018-19 rao corona virus phaiha, tre tre bibhinno abdima sniyama takta mane disease chwng nugwi tongo. Aboni karon pho bo chini joto chini je natural je mata balance wngya mon bai no bibhinno rog pho phaio. Khe bai chwng buphang sara o to chwng drao maya, ami buphang no chwng bachai rinai nangnai, buphang no kainai nangnai. Abo bai no forest department specially bono je daitto riye, responsible riye forest department bai joto mane sara prithibi o joto government ni system o je forest no alada keha department kheye, sudu buphang rok no rokha khenai bai, surokshit khenai bai, protection rinai bai. Abono sudu matang khemo chukya, joto aboni maidhyome aware khenai bai. Public rok jara siya rok no pho aware khenai bai, bo department specially tengmani karon khe bono ang bai forest department bai tini o chwng boro keha program khemo. Khub naithok program ha, bo area bo khub naithok chini picnic spot area. Bono chwng next o chini promote khenai bai chwng bangma project hoi ha. North Eastern matango NEC o chwng hoi ha. Khe abo project query bai chini thio phai ha je kisuta jinis chwng aro o hoitoba chini je criteria fill up wngya na, aboni karono project fulfill wngya. Jodi se abo project success wngya singkhe bo chini bo aswk naithok area bo Khumulwng je Eco Park ni samo chini je picnic spot, bodima jaga naithok ro chwng tre kaham khiye chini forest department bai hoite jodi chwng sajai khemai haikhe tourism bo barawnai, economically growth wngnai, ADC ni financial chwng support mainai. Khe tao pho maximum agriculture ebong forest department ni hoite no chini ADC o fund flow wng tongo. Khe tre onnaino department slai bo duita department no, mane ang je bujimani, bo department no chwngno revenue rio. Ang bai chwng revenue growth khenai bai chwng chesta la tongo. Khe sathe sathe chwng buphang no pho bachai ri tini. Khe poribesh no pho chwng duson mukto khe tini bai chwng abo samung tanglai tongo. So bo bai no chwng joto public rok no jara aware, joto public rok no pho aware wngnai chwng kabo. Boni maidhyome chwng achai kheno keha bini buphang kainima chwng chongnai nangnai, buphang no save khe tini nangnai. Abono chwng koio, khe bo koyekta kau saino ang tini. O sir, kaisa chwng tini khe lukurokno buphang rok abo hai khe bagwi rwjaknai je phangsa phangnwi khe bagwi. Tini o buphang barmani kau tongo. To ang hall miya khibo salai mano chwng tini o joto phainai rokno chwng buphang chara bagwi rinai. Borok pho thangye jani jani plot o ba nok gana o phone to kaitho. Kintu kai paikhe abo paiha khiya. Kaimani sathe se jotno bo ma khenai. Buphangno drao rima tei sabi. Abo chwng responsible la nangnai. Omo khe TTAADC ni theke de khaijagwi tongo. Bo chini TTAADC ni hoite ono. Bo je tabo chini TTAADC ni hoite, chini forest department ni hoite ono bo program.